Ирыстоны зынгзӕрдӕ патриот, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтар, поэт, прозаик, тӕлмацгӕнӕг, хсӕнадон архайӕг Асаты Никъалайы фырт Реуазы 100 азы юбилейон бон банысан кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. Асаты Реуазы 100 азы цытӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд юбилейон зонадон конференци. Мадзалы хайадисджытӕй бирӕтӕ уыдысты лӕгӕй-лӕгмӕ зонгӕ Реуазимӕ. Хъыгагӕн, абон Асаты Реуазы ӕмбӕрц тынг тыхс баззадис фысджытӕ. Мӕджыгӕн бирӕ хъӕуы бакусын, цӕмӕй сӕ фӕдыл сӕ фӕстӕ чи акӕна сӕ хъуыддӕгтӕ, уыдон нӕм уой фылдӕр. Ис нӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз студенттӕ, хорз ахуыргӕнинӕгтӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы бирӕ саразын, цӕмӕй уыдоны хсӕн фӕзыной ахӕмтӕ, кӕдон суой сӕ рӕстӕджы фысджытӕ дӕр. Ам баззайы махмӕ кусынмӕ ӕмӕ нын ӕххуыс уой ацы фарстытыл. Ревазӕн йӕ бинонтимӕ дӕр зонгӕ дӕн. Тынг ӕввахс уыдыстӕм Мӕстӕм Аллаимӕ. Цӕгат Иры акуыстон ГМИ-йы сахаттӕджы фарстон. Мӕ ивӕд ӕрбаввахс стӕм. Йӕхӕдӕг дӕр нывгӕнӕг. Фӕндаг рацыдис, Реваз ус фӕндаг у сӕгӕдӕр. Тынг уӕззау фӕндаг. Фыццагдӕр ӕви кӕй хӕцыдис стыр хӕсты, мӕ уым дӕр кӕй равдыста лӕгдзинад. Ӕмӕ стӕй фӕстӕ райдыдта калкахсӕвтӕ кӕнын, хъуамӕ нӕхимӕ Хуссар Иры. Ахуыр кодта махмӕ дӕр филологон факультеты. Фӕсисӕй иттӕг хорз. Иуӕй фыссӕг дӕр уыдис, поэт дӕр, публицист, иннӕмӕй бирӕ фӕкуыста нӕ театры дӕр хистӕрӕй. Музейы дӕр куыста хистӕрӕй. Иу нысан кӕны мӕ рӕхстис. Мӕн абон кӕй ӕрӕмбырд стӕм, мӕн йӕ ном кӕй уарӕм, уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр хъуыддаг у. Бафыдӕбон кодта, цӕмӕй чидӕриддӕр уыдис зындгонд фысджытӕ нӕхирдыгӕй, гуырдзырдыгӕй, цӕмӕй сын сӕ куыстытӕ тӕлмац кӕна. Уый дӕр уӕззау куыст у, уый дӕр зонын хъӕуы. Кӕцыр нуждӕ дын стыр бузныг, стыр бузныг сымахӕн не ппӕтӕн дӕр стыр бузныг бинонтӕн, кӕй ссардтат рӕстӕг Абон ардӕм кӕй ӕрбастыстут? Мысӕн изӕраразӕг ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕг профессор Плиты Гацыр цыбыртӕй ӕрдзырдта йӕ хӕлар адӕймаг Реуазы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Ӕрдзырдта, царды гуыргъахъ фӕндӕгтыл цӕсгомджынӕй кӕй рацыд. Реуаз райгуырд Кахеты Къудзахтайы хъӕуы, сахуыр кодта Цхинвалы педагогон техникумы, уый фӕстӕ каст фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон институт. Куыста бирӕ бӕрнон бынӕтты, уыдоны нымӕцы журнал «Фидиуӕджы» редакторӕй, Гуырдзыстоны фысджыты цӕдисы Хуссар Ирыстоны хайады бӕрнон секретарӕй, газет «Советон Ирыстон-ы редакторы хӕдивӕгӕй, Хуссар Ирыстоны музейы директорӕй ӕмӕ ӕндӕрты. Асаты Реуаз ахӕм номӕй йӕ хуыдтой Иры чиныгкӕсджытӕ йӕ рӕстӕджы, уӕлдайдӕр та 1950 азы куы фӕзынд йӕ очеркты ӕмбырдгонд «Балц Европӕйы алыварс», уӕдӕй фӕстӕмӕ. Реуаз цӕстуарзонӕй нымад цӕуы советон дуджы нӕм цы курдиатджын литературон зиууӕттӕ, уыдон зынгӕдӕртӕй сӕ иуыл. Нӕ литературӕйы нымад цӕуы курдиатджын поэт, арӕхстджын публицист ӕмӕ тӕлмацгӕнӕгыл. 1930 азы фӕстаг бонты ирон литературӕмӕ цы курдиатджын фӕлтӕр бацыдис, Реуаз уыдис Саудунӕй. Йӕ ном рарттывта нӕ литературӕйы сӕйраджыдӕр 1947 азӕй. Хиуат фӕзындис йӕ фыццаг чиныг «Хӕстоны сис». Рӕсугъд лӕгъз зӕрдӕйы фӕндиаг фӕндӕгтыл Реуаз никуы рацыди. Царды зындзинӕдтӕй цух никуы уыди, бирӕ фыдӕбон бавзӕрдта йӕ цыбыр царды бонты. Хорзӕй ницы федта йӕ сабион бонты Къахеты. Фараст азы цыдысты Цхинвалмӕ, Хуссар Ирыстонӕн йӕ тӕккӕ мӕгуырыл уыд 1930 азты колхозы арӕзтад йӕ гаччы нӕма сбадт, ног цард йе уӕнгтӕ нӕма айвӕзта. Уыцы уылӕнты бахауд ӕвзонг Реуаз дӕр ӕмӕ йӕ тых радта ахуырмӕ, райста ӕмбӕлон ахуырад. Уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг, ӕрыздӕхт дзы уӕззау цӕфтимӕ, фӕлӕ йӕхи нӕ ауагъта, егъау ӕхсӕнадон куыстмӕ бавнӕлдта, кодта ӕнувыд литературон куыст дӕр уе мрӕнхъ. Уыцы куыстыл йӕ къух нӕ систа суанг йӕ амӕлӕтмӕ. Реуаз йӕ фӕстӕйы фӕлтӕрӕн ныууагъта ӕвӕджиау хъӕздыг хӕзнатӕ, йӕ литературон фӕллӕйттӕ. Уыдон махӕн бирӕ ахсджиаг фарстытыл сты дзурӕг, куы сӕ кӕсӕм, куы сахуыр кӕнӕм, уӕд уыцы бынтӕ та Реуазы рухс ном никуы бацыдысты рух кӕнын. Поэт Аласхаз у зӕрдылдарӕн аз, ӕнусы хӕст кӕны йӕ райгуырдыл, ӕмӕ нӕ фӕстагӕттӕ хъуамӕ зоной, чи уыди Асайы фырт, цӕмӕй улӕфыди, цахӕм уыдысты йӕ рӕсугъд фӕндӕгтӕ, цӕмӕ бӕллыди поэт йӕ рӕстӕджы. Цы ахъаз уыдис йӕ куыст национ культурӕйы рӕзтӕн. Цыбыртӕй та зӕгъӕн ис, хъазуатон зиууон уыди нӕ литературон хосдзӕутты хсӕн. Реуазы уацмысты ӕмбырдгӕндтӕ цы рӕстӕджыты цыдысты, уымӕй зӕгъӕн ис, ирон литературон критикӕйы алы хатт дӕр сӕ хъуыды загътой, чингуытыл чи дзырдта, уыдон сӕйраджыдӕр уыдысты цӕстуарзон критиктӕ ӕмӕ сӕ Реуаз райгонд уыди. Кӕй хъӕуы цы дугты уыдис ӕнӕцӕстуарзон критиктӕ дӕр, ӕмӕ уыдон лабон нӕ дзурдзыстӕм, Реуаз уыдоны иувӕрсты хыз кӕддӕриддӕр. Реуазӕн йӕ рӕстӕджы бирӕ аргъгӕнджытӕ уыдис, мӕнӕ нӕ цуры ис йӕ цӕрӕнбон бирӕ Мелитонӕй райдайгӕ, Нафи дзы загъта, диссаджы ныхӕстӕ Асайы фырт, Тыкуыстмӕ лӕмбынӕг куы ркӕсӕм, уӕд ӕнӕмӕнг фӕхатдзыстӕм, уый бонӕй-бонмӕ кӕй архайы йӕ уацмысты нывӕфтыд формӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕныныл, фӕаивдӕр кӕныныл. Реуаз Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы дӕр уыд райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты рӕнхъыты. Литературон куыст райдыдта 1930 ӕвдӕм азы, рацыд ын ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмбырдгӕндтӕ хӕстоны сис, ӕвзӕрст уацмыстӕ, тыхджын уарзт, ӕнӕрынцой зӕрдӕ, ирон легендӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр чингуытӕ ирон, гуырдзиаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Уарзы лӕг сӕры фыццаг йӕ артдзӕст, стӕй йӕ фыды зӕхх, йӕ дон, йӕ арт. О, сӕ сӕрыл лӕг йӕ уд дӕр ратдзӕн, циу ӕнӕуый адӕймаджы цард. Хетӕджы уидӕгтӕй иу дӕн. Хъусын ӕз Нарты кой сабийӕ, уый у мӕ фыдӕлты авдӕн. Иртӕ нӕ равзӕрстой Салибер, иннӕтӕ Душетӕй фалдӕр. Мадзалмӕ ӕрбамбырдуӕвӕг студенттӕ ӕнӕкӕсгӕ дзырдтой поэты ӕмдзӕвгӕтӕ, цымыдисимӕ хъуыстой сӕ ахуыргӕнджыты бацӕттӕгонд докладтӕм. Реуаз службӕ кодта Кавказы, хӕцыдис не знӕгты ныхмӕ ӕмӕ йӕ бон куыд уыди, афтӕ алыгъуызы дӕр архайдта ӕрмӕст зӕгъӕм, ома хӕцӕнгарзӕй нӕ, фӕлӕ уыимӕ поэзийӕ дӕр знӕгты ныхмӕ. Ӕмӕ фыста, зӕгъӕм, йе мдзӕвгӕ йӕ фыссы, куыд бадынц хӕстонтӕ арты фарсмӕ, ӕмӕ сӕ алчи йӕ хъуыдытӕ куыд нывӕнды, чи сӕ йӕ бинонтӕй райста фыстӕг, мӕ фыстӕг кӕсы, чи йӕ нӕмгуытӕй нӕ ныскъуыдта нӕ, фӕлӕ ныххуынчъта йӕ шинел ӕмӕ уый йын узы, цӕмӕй дыккаг бон ма хӕца, уым ма цӕуыл хӕца, куы бырсой размӕ, уӕд. Чи цы куыст кӕны, чи цы куыст кӕна, фӕлӕ уыимӕ чи йӕ мады мысы, чи йӕ уарзон чызджы мысы, фӕлӕ уыимӕ иумӕ уыдонӕй алкӕмӕндӕр йӕ сӕйрагдӕр бӕллиц у, цӕмӕй ссӕрибар уа Фыдыбӕстӕ, ома цӕмӕй Ирыстон ӕмӕ Ирыстонимӕ иумӕ фервӕза ӕнӕхъӕн Цӕдис дӕр фыдбылызӕй, ома знаджы къухӕй. Ӕмӕ уый афтӕ арв афтӕ арфӕй, афтӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ равдыста, ма ӕрмӕст уӕд куы зӕгъын, ӕртӕ ӕвдӕм азы фӕстӕ нал ӕндыдысты ирон фысджытӕ сӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕвдисын, фӕлӕ сӕ уый афтӕ хорз равдыста, ӕмӕ адӕймаджы зӕрдӕмӕ ма фӕцӕуой, уый гӕнӕн нӕй. Поэт йӕхӕдӕг куыд зӕгъы йӕ автобиографийы, афтӕмӕй арӕх цыдис бӕлцуаты, суанг фӕсарӕнты дӕр. Уыдис Ныгуылӕн Европӕйы бирӕ бӕстӕты: Болгари, Греци, Итали, Франци, Голландийы, Ныгуылӕн Германы, Швецийы, Польшӕйы ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт ацы бӕстӕты фенддаг бынӕттӕй бавзаргӕ тӕлмӕнтӕ ӕвдыст ӕрцыдысты поэты сфӕлдыстады. Уымӕ гӕсгӕ Реуазы поэзийы хронотопӕн ис ахъаззаг нысаниуӕг. Тыгъдад ӕмӕ рӕстӕг поэты сфӕлдыстады кӕнынц ӕмдзу. Йӕ уацмысты рӕстӕджы равдысты ориентир фылдӕрбӕрцӕй у фыдыбӕстӕйон хӕст. Тыгъдады арӕнтӕ та сты ӕгӕрон бирӕ ӕмӕ сын ис ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр интерпретаци. Хронотоп поэты сфӕлдыстады баст ӕрцӕуы Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтартимӕ. Ирон адӕмӕн сӕ фыдӕлтӕ сгуыхт ӕмӕ хӕстарӕхст кӕй уыдысты, уыцы темӕ хӕссы Реуаз чиныгкӕсӕджы размӕ. Райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕнынӕн кӕй ис тых ӕмӕ арӕхстдзинады фӕрцы, куыст ӕмӕ зонды руаджы. Сгуыхт уыдысты не мтуг Нартӕ, сахъ фыдӕлтӕ алантӕ, куыст ӕмӕ хӕсты богалтӕ, тох ӕмӕ куысты бындартӕ. Дуг ӕмӕ рӕстӕг иваг сты, ӕмӕ кӕстӕр рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ хистӕр фӕлтӕры исой кӕддӕриддӕр цӕвиттон. У стыр уӕрӕх дӕ бӕстӕ, мах йӕ базырджын цӕргӕстӕ, мах йӕ фӕсидтмӕ ӕдгӕрзтӕ, зон, кӕддӕриддӕр цӕттӕ стӕм. Кӕронбӕттӕны Реуазы чызг Светлана зӕрдӕбын бузныджы ныхӕстӕ загъта, алкӕмӕн дӕр йӕ фыды рухс ном кӕй ссардтой ӕмӕ йӕ нӕ рох кӕнынц. Зын рӕстӕг у. Рынчынтӕ бирӕ уӕхи рауӕлдай кодтат уӕ куыстытӕй, уӕ хъуыддӕгтӕй, мӕ уый дӕр уӕ лӕггад бирӕ. Ис мӕ иу дӕр дзӕбӕх ут. Нӕ мыггагджы номӕй стыр бузныг, кӕй ныссаргъ кодтат мӕ фыдӕн.